Hola, muy buenas noches. Mi nombre es Kelvin David de la Espriella González. Soy estudiante de Tecnología en Seguridad y Salud en el Trabajo en la UNAR. Aquí me encuentro con dos trabajadores de Madera Centenario, dos carpinteros de esa empresa, y ellos van a responder las preguntas a la encuesta. Voy a compartir aquí en la pantalla un momento. Tengo acá, listo. Vamos primero con Mauricio. Mauricio, preséntate. Hola, sí, muy buenas. Mi nombre es Mauricio Romero y bueno, estoy aquí haciendo esta Vamos a actividad. hacer la cámara. Eso, listo. Primera pregunta, ¿ya? Bueno, Mauricio, ¿con qué equipos de protección personal utilizas diariamente y cree que es suficiente para protegerlo de los riesgos comunes? Sí, bueno, normalmente siempre se usan las gafas de seguridad para proteger la vista, los guantes, tapabocas para lo que es la cuestión de la serrín y todos los polvos, diademas para los oídos para evitar los fuertes ruidos y pues las botas también, punta de hierro para evitar cualquier tipo de accidente. Ok, bueno, vamos con la siguiente pregunta. ¿Con qué frecuencia se inspeccionan las herramientas y maquinarias que utiliza para verificar que estén en condiciones seguras? Bueno, normalmente las herramientas y las maquinarias se inspeccionan antes de cada jornada laboral y también hay una revisión más detallada pues semanalmente y esto ayuda a mantener todo en buenas condiciones. Ok, bueno. Vamos con la siguiente. ¿Recibe capacitación específica sobre procedimientos de emergencia o primeros auxilios? Sí, recibimos capacitaciones periódicas sobre primeros auxilios y cómo actuar si se presenta alguna emergencia. Esto obviamente Eh, nos hace sentir preparados ante cualquier eventualidad. ok. Bueno, vamos con la siguiente. ¿Existen normas o políticas claras sobre el uso de herramientas eléctricas y el manejo de materiales peligrosos? Sí, contamos con normativas bien definidas y siempre se nos recuerda seguirlas al pie de la letra para garantizar nuestra seguridad y pues la seguridad de los demás trabajadores. Ok. Bueno, vamos con la última de esta parte. ¿Cómo se gestionan y almacenan los productos químicos, como barnices o pegamentos, para evitar accidentes? Sí, los productos químicos están almacenados en un área ventilada y bien organizados, con etiquetas claras para evitar confusión y riesgo. Ok. Bueno, vamos con las otras cinco preguntas de condiciones de ambiente de trabajo. Listo. Bueno, vamos con la primera. ¿Cómo describiría la ventilación y la calidad del aire en su área de trabajo, especialmente al usar productos que generan polvo o vapores? Bueno, la ventilación es adecuada. Tenemos extractores de aire que funcionan bien y lo que ayuda a mantener pues, el área de trabajo libre de polvo y vapores. Ok. Bueno, vamos con la otra. ¿La iluminación en su área es suficiente para realizar las tareas detalladas sin causar fatiga visual? Sí, claro, contamos con buena iluminación, tanto natural como artificial, lo que facilita pues una calidad de trabajo mejor y sin problemas. Ok. La otra, está expuesto a niveles altos de ruido. En caso de que llegue a afirmar que se le proporciona, si se le proporciona protección auditiva adecuada. Bueno, sí, normalmente en el taller hace mucho ruido, pero como le dije anteriormente, siempre usamos la protección, que en este caso serían los audífonos, las diademas,
por lo que no representa un problema para nosotros. Ok. Eh, ¿Existen protocolos o procedimientos para mantener el área de trabajo limpia o ordenada al final de cada jornada? Sí, claro, al final de cada jornada pues asigna el tiempo adecuado para limpiar y ordenar el área, lo que garantiza un espacio seguro y eficiente. Ok, bueno, dispone de un espacio adecuado para almacenar herramientas y materiales sin obstaculizar su zona de trabajo. Sí, claro, eso es muy importante y pues sí contamos con espacios bien diseñados para el almacenamiento, para mantener las zonas despejadas y pues para tener una mayor seguridad y mayor eficiencia a la hora de trabajar. Ok, Mauricio, bueno, muchas gracias por tu aporte acá a la entrevista. Bueno, seguimos con Alejandro, que también hace parte de la misma empresa. Preséntate, Alejandro. Ah, Me presento, mi nombre es Alejandro, también trabajador de la empresa y en esta actividad con el fin de ayudar. Ok, bueno, vamos con las preguntas de las condiciones de la organización del trabajo, ¿sí? Listo. Bueno, aquí van las preguntas. Primera pregunta. ¿Qué tan estructurados están sus horarios y descansos durante la jornada de trabajo? Bueno, normalmente se cumple normal las ocho horas. Siempre nos dan el espacio del almuerzo entre 12 una más o menos, y alrededor en jornada de trabajo también contamos con periodos de descanso. Ok. ¿Cuenta con el apoyo de un supervisor o encargado para resolver dudas sobre el proceso de trabajo? No la mayoría de las veces, pero siempre se busca la manera de llegar hacia el jefe y preguntarle las dudas que uno tiene. Ok, bueno. ¿Ha recibido capacitación continua para mejorar sus habilidades y la seguridad en su labor? Se hacen capacitaciones. Ok. ¿Siente que la carga de trabajo está bien distribuida o que en ocasiones se le asignan más tareas de las que se pueden manejar? Bueno, más que todo también depende de cuánto uno trabaja y se esfuerza por sacar las actividades, pero por lo general nada difícil, nada del otro mundo. Ok, bueno. ¿Se le incentiva a participar en reuniones o talleres de mejora continua en el lugar de trabajo? Sí, sí, claro. Esto con el fin de mejorar la productividad de los trabajadores. Ok, listo. Ahora vamos con condiciones de la tarea. Bueno, aquí van las preguntas. ¿Qué tipo de madera o materiales trabaja habitualmente? Y conoce los riesgos de cada uno. Bueno, por lo general siempre se maneja cedro, roble, teca, una u otra vez pino. Y bueno, los riesgos como tal de cada uno, no, siempre precaución ante todo. ¿Qué procedimiento sigue para preparar su material antes de comenzar el corte o ensamblaje? Bueno, primordial mirar que cuente con todo el equipo de protección y que la herramienta esté funcionando óptimo. Ok. ¿Utiliza técnicas específicas de carpintería que requieren habilidades especiales o precauciones adicionales? Pues sí, a veces cuando se necesita hacer algún diseño en específico, pero ante todo siempre con precaución y estar seguro. Ok. ¿Realiza algún tipo de inspección o control de calidad en sus piezas terminadas antes de entregarlas al cliente o supervisor? Sí, claro, hay que tener las herramientas que nos ayuden con el trabajo funcionando bien, y por eso es primordial hacer una inspección antes, durante y después del trabajo. Ok. ¿Tiene alguna herramienta o maquinaria que considera difícil de manejar o potencialmente peligrosa? Sí, claro, principalmente la sierra. Hay que tener mucho cuidado al momento de usarla, ya que es una herramienta que es cortante, entonces hay que tener precaución.
Bueno, eso fue todo. Muchísimas gracias, Mauricio y Alejandro, por su valioso tiempo por hacer este aporte en la entrevista. Muchas gracias. Bueno, Bueno, con bueno, gusto. De nada. bueno.